dia sebetulnya tak kira kita dilahirkan pada bulan Januari ataupun Julai ataupun Disember untuk kita mengetahui hal nasib kita maka itu tidak diperbolehkan secara hobi di pasar seni dan kemudiannya secara online melalui lelaman My Grandmama Secret. Semakin ramai anak-anak Melayu yang mendapatkan ramalan daripada kad dan astrologi. Tim Tabu ingin mencari tahu tentang cara perubatan ini. Kenapa orang boleh percaya dengan perkara-perkara seperti ini? Mungkin uh, disebabkan oleh Very open-minded untuk zaman sekarang. We are, kita nak kena faham tentang open-minded. Yes, dalam Islam, we as a Muslim kita we have to respect other religions. Have to. Akan tetapi, bukan bermaknanya kita belajar dan kita amalkan apa yang mereka lakukan. Jadi kita mempunyai batasan sebetulnya. Jadi respect is one. Satu lagi, mengetahui batasan-batasan is another thing. So could you maybe share with us, you know, what kind of services you provide? Um, so for me, the most important and the, the one that I always do and people usually come to me for is divination services. So divination services is basically a more modern way to like fortune telling and all that. And then the misconception just turned into fortune telling equals to a bad thing. Because they think that the concept of being able to predict something comes from a darker source. So what I usually do is that I calculate their date of birth, which gives me a single digit number. So this is basically a very basic form of numerology. So because I understand where they are at at their current year or the tr current transition, it kind of gives me a bit of a rough idea of where they need to work on. Taking that further, what I do is that I also craft a couple mojo bags, whereby I actually craft little, um, those drawstring bags or even I sometimes sew it down, with crystals and herbs and quite a few like healing oil blends. So and then I usually fuse it with Reiki. Reiki is just a form of energy healing whereby you're just infusing it with um, flowing positive energy. Apart from this, what I usually also um, do for my clients that I do animal communication whereby I telepathically connect to their pets and actually give them a bit of an idea of what is happening or maybe correct behaviours as well. So, to draw a card, mesti ada dia punya cara dia. Cara-cara tertentu which is dia akan kira berdasarkan number seperti tadi contohnya dia kira sebagai number yang diambil daripada tahun kelahiran ataupun mungkin daripada perbintangan sebab itu kalau untuk perkiraan yang di mana Allah Taala jadikan perbintangan planet dan lain-lain hanya untuk kita tafakur dan bagi orang-orang ter terdahulu untuk masyarakat uh, Arab khususnya pada zaman dulu mereka jadikan bintang itu sebagai arah tujuan mana kita nak tuju ketika mereka bermusafir tapi kalau untuk perbintangan mereka mempunyai kekhususan number ataupun digit untuk kita kira untuk kita mengetahui hal nasib kita maka itu tidak diperbolehkan dia sebetulnya tak kira kita dilahirkan pada bulan Januari ataupun uh, Julai ataupun Disember asalkan seseorang tersebut mempunyai uh, upbringing yang baik. Dia mempunyai niat yang baik. Dia mempunyai kawan-kawan persekitaran yang baik. Maka insya Allah dia akan menjadi orang yang baik. Dan jodohnya juga insya Allah akan tergantung kepada kepribadiannya. Uh, jadi ia tidak menunjukkan bahawasanya, oh kalau si Scorpio ni dia dia tak boleh kahwin dengan Scorpio juga. Dia kena kahwin dengan yang ini ataupun yang itu. So typically Nara, who are your customers and what do they approach you for? So initially, when I started off in the art market, I get very young girls. You know, usually concerned about their relationship. But obviously, over the years, the I feel like it's changed. Especially during the pandemic, right now, I think many people are feeling very unsure, and they usually come to me like for guidance. And this is true, like a soul and a life purpose reading, whereby I actually help people to kind of merge, merge where they are. What are their fears, and what is it that they can move forward with? So for my Malay customers, mm -hmm. uh, they're pretty cute. So most of them usually come to me for their cats, whereby it's usually animal communication that is very very uh, hot for them. That like they usually want to understand their cats and how they can you know coexist with them, and what are their thought processes. Mm -hmm. And I also realised that there's quite a big uh, draw for crystal healing right now among the malay community as well so i do get a couple of cli uh, clients who actually would like me to craft them a little mojo bag and this is based off like where they are at so when i first started usually my malay clients were very like much when they go past my little booth and they are like oh, okay let's do a love card reading so they are very much into like maybe where they are at but then right now i feel like they are also coming into a bit more of that um idea of oh maybe combining a bit more crystals a bit more healing kalau untuk crystals dia punya aura kat rumah dia lebih positif contohnya ataupun dia selalu bawa dia lebih positif ini sebetulnya adalah law of affirmation ataupun law of attraction bila you percaya benda ni dapat memberikan positivity maka benda tu you rasa akan berikan positivity It Begitu juga dengan tangkal bila you rasa you pakai tangkal ni, tak akan ada apa-apa. Ayuh -apa. aku percaya macam gitu. Hmm. So, kepercayaan tu perlu ada pada Allah Subhanahu Wa Taala, even if you cari sebetulnya kalau untuk crystals, there's no scientific proven about crystals. So, it's all about law of affirmation. Aisyah bekerja sepenuh masa dan sudah berumah tangga. Dia telah mendapatkan khidmat divination reading dan animal communication sejak beberapa tahun yang lalu. Bagaimana khidmat itu bermanfaat bagi Aisyah? For this, I actually use animal communications um, and through the animal communications, actually I found out that Um, the one that bully is very jealous of the other one because he gets more attention. animal communicators can help to kind of assess what the cat is seeing and experiencing and in that sense narrow down where the cat could be. and uh, there are instances where it has helped to locate the missing cat. Hmm. wow. Yeah. something that is unique actually. Um, saya faham Ada orang-orang yang boleh faham tentang sebagai uh, animal behavior ataupun kepribadian daripada uh, kucing ataupun daripada binatang-binatang ternak disebabkan apa? Mereka memang belajar dan mereka berpengalaman dalam bidang tersebut. Bagi saya untuk dalam agama Islam itu tak ada masalah. No, there's no problem at all untuk kita belajar. Animal behavior. Akan tetapi, jika adanya komunikasi antara kita sebagai seorang manusia, komunikasi dengan binatang, maka itu pun termasuk daripada sesuatu ilmu yang sebetulnya tak dipelajari ataupun tak dapat diajarkan kepada seseorang. Dan ilmu tersebut sebetulnya siapa yang ada? Iaitu Nabi Sulaiman AS. Maka beliau seorang Nabi yang mana Allah SWT berikan Uh, mukjizat boleh berbual dengan binatang. Dan di mana dalam al-Quran pun disebutkan bahawa saya tidak akan diberikan kerajaan ataupun mukjizat yang seperti ini kepada orang lain melainkan Nabi Sulaiman sahaja. Maka di sini kalau ikut dalam perspektif Islam memang agak bercanggah daripada apa yang kita pelajari dalam Islam. ada tak rasa perbuatan ini bercanggah dengan agama? Okay, um, I think this is like to each his own. But for me, I go in with the intention, the niat that um, this is just for my well-being. I have no intention towards other people or anything like that. And um, it's it's all for me to go spiritually. So, I believe um, at the core of everything right is all about us and ourselves and our spirituality and when we get to know ourselves we have to like coming back to God is coming back to your own spirituality that's what I feel Adakah Aisyah rasa selesa mendapatkan khidmat ini? Ya, yes, saya rasa selesa um, mendapatkan khidmat ini uh, I think another thing is because I don't think it's anyone's position to say or judge or say this is right this is wrong in another person's journey to themselves so um i don't feel the need to explain to anyone <laughs> yeah tak kisah dia bilang yang dia ah uh, hanya untuk mengenal kepribadian seseorang mengenali kepribadian dia bukan masalah itu masalah adalah ketika seseorang itu menilik maka itu termasuk daripada perbuatan haram dan ada hadis Nabi SAW yang melarang kita untuk pergi ke tempat-tempat yang seperti ini. Kerana apa? Kerana dia takut akan menjejaskan kita punya akidah. Kita punya kepercayaan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nak cakap tentang niat. Sebagaimana tadi saya dengar Katanya nak menjadi orang yang yang baik. Maknanya itu upgrade diri dia. Betul. Memang dalam Islam, memang perlu kita upgrade diri kita. Akan tetapi, cara kita seperti tadi tu saya dengar dia maknanya dia pergi ke orang ini untuk dia tahu tentang dirinya baru dia nak upgrade sebetulnya yang tahu tentang diri kita hanya diri kita sahaja keaiban kita kekurangan kita kelebihan kita hanya kita yang tahu dan tak ada orang lain yang tahu kalau orang lain dapat tahu keadaan kita kalau orang lain dapat tahu um, apanya, apa yang kita lalui apa kekurangan kita itu bukan bermaknanya orang itu lebih tahu mana yang sesuai bagi kita jalan yang mana sesuai bagi kita unless kalau kita cakap tentang counselling mereka belajar tentang kepribadian kita kita punya karakter cara kita berjalan cara kita berbual cara kita pandang mata orang lain itu semua ada dia punya ilmu-ilmu tertentu bukan itu maksud saya tapi maksud saya adalah ketika mereka baca kepribadian makna daripada energi-energi tertentu, maka itu sebetulnya tak diperbolehkan dalam Islam. Tapi ketika melihat sesuatu yang gaib ataupun komunikasi dengan cara-cara tertentu, maka tidak diperbolehkan juga. jadi seperti itu. Ya, jadi faham? Maksudnya kalau uh, untuk cara seperti ini sebaiknya kita tanya diri kita, kita kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita minta nasihat daripada mak bapak kita dan juga orang-orang yang sebetulnya uh, mempunyai ilmu pakar dalam bidang uh, tersebut. So are the visual cards actually spells the whole idea of tarot cards is that you have different cards that represents different life junctures that you go through. So it starts from your major arcana to your minor arcana. So basically, when you draw these cards, you are just um, identifying to people the different aspects they are in. Likewise, with Oracle cards. So these cards are just a perspective of where you are at. Like, it doesn't connect to any form of religion or anything like that. It's just like, okay, this is what's is happening. Okay, I draw the cards. Oh, look, this is what's is happening. So it's just to help people have a visual idea of what is it that they are going through. So they are just a little guidance they don't represent or, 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 or affirm anything, even, yeah. You sort of are predicting the future by sort of understanding where the person is at and seeing where they will go. And then, no, that's okay, wrong. Well. Ish, okay, ish because, okay, how I look at it is that what I try to do is that I would try to understand what is the future they want to create. Ah, okay. So, because that is what they want to create, I tune them back to the present to go towards that. Okay. So I think that is the, the way that usually it is, but because of misconception. So in we also have rules whereby when you're doing a divination services, like you cannot predict death. You can't tell people things like that. Ketika kita meramalkan sesuatu, dia tak tentang adanya kematian. ataupun uh, adanya sesuatu buruk yang akan berlaku. Tak. Even dalam Islam pun kita dilarang untuk kita meramal perkara-perkara yang baik yang akan datang. Pun sama juga. Asalkan dia ada ramalan tidak diperbolehkan. Have you ever got like have you ever experienced customers who maybe found that it is in contrast to their religion? Um, basically this book 5000 book of spells So this book has all sorts of spells all around the world in it. Mm -hmm. So when you flip through, it actually adds in. So I actually read through like a few Quran spells that they just tell you which verse to use and what to do with the the herbs and all that. But when I heard this lady's story, I recommended this. I'm like, oh, why don't you seal? You know your area and you protect and you do an energetic bath. What I told her is that you come back to your space once you have cleansed your space. What you need to do is like basically tell whatever energy that you don't feel resonating with. Just say that you come in peace and you want them to go off in peace because your intention is that you wanna be in a peaceful setting. And then you can actually go into a Quran verse that actually supports that. And if you maybe cannot say it properly, you can always find um you know those recordings that you can just play mm -hmm. and you can actually just play it in your living space. Biasanya kalau seseorang itu mempunyai gangguan dalam rumah, kebanyakannya masalah adalah datang daripada kepribadian masing-masing, mana individual orang yang tinggal dalam rumah tersebut. Jadi contohnya kalau seorang itu panggil saya untuk so called rukyahkan rumah, maka saya akan hadirkan um, ahli rumah, ahli keluarga yang duduk dalam rumah tersebut. Untuk saya bacakan Rukyah, kemungkinan besar gangguan tersebut datang daripada individu yang ada kat dalam. Uh, so that's the first thing. Then secondly uh, tentang yang tadi ada five uh, thousand spells mm. kan. Memang buku-buku seperti ini memang ada banyak sekali di luar. And even uh, saya pun ada juga buku-buku sihir yang saya simpan untuk kita belajar counter back, kemudian ada satu lagi yang uh, tadi yang menarik perhatian saya adalah, maknanya kita buat peace with them yang ada kat dalam rumah untuk mereka pergi dan ditambahkan lagi dengan ayat Al-Quran sebetulnya kita tak ada buat any peace kalau untuk agama Islam, tak ada peace ada sebahagian orang dipanggil sema, sema kalau kita buka kamus Melayu sema adalah memberikan makanan ataupun sajian can be pisang can be can can be uh, ayam can be daging kacang anggur dan lain-lainnya di disajikan bagi mereka di antara syarat-syaratnya ambil ni luar jadi apakah kata semah tu ada dalam ruqyah syariah yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun para sahabat ataupun ulama-ulama ruqyah tak jadi semah perlu kita gantikan dengan kata ruqyah ruqyah dalam bahasa Arab diambil kata uh, uh, ruqa. tu maknanya jampi-jampi ataupun mentera-mentera. Nah, mentera di sini ada mentera-mentera yang berdasarkan Islam, ada yang mentera-mentera yang tak berdasarkan Islam. So what happened with her is that she's already seen a spiritualist a spiritualist that helped her with it. Mm -hmm. So this lady actually offered her lemons and did prayer and all that. But what happened is that when they come back home, they didn't upkeep that energy. So what I help her do is that Hey hey don't worry Everything is good You just have to continue the energy Which comes back down to her religious faith right And then my recommendation was that Oh you just take salt Like you know you can pray over salt You put it at the door Because my belief system is that You must always guard the doorway Macam tadi ada mandi dengan uh, Apa namanya uh, Air Kemudian garam Apakah ia betul? Apakah ada dalam ajaran Islam? Yes, betul. Memang ada yang kemudian disyariatkan dalam Islam, dia punya garam tu is just to neutralize dia punya diri itu saja. Dan dan yang disarankan adalah lebih kepada Himalayan Salt. Disebabkan Himalayan Salt mempunyai khasiat-khasiat uh, tertentu. Kalau kita if you can do uh, research atau you Google up is memang ada dia punya khasiat-khasiat tertentu. Jadi dia akan menambahkan lagi menambahkan lagi khasiatnya dibandingkan uh, uh, bersama dengan air yang sudah dibacakan yang sudah dirukiahkan dan juga dengan daun bidara. Kemudian ada lagi uh, dikatakan pasal rumah untuk letakkan garam kemudian uh, di memang ada sebetulnya uh, beberapa daripada masyarakat kita masih lagi amalkan seperti itu iaitu dia akan letakkan garam ataupun air dicampur dengan garam Ha, diletakkan kemudian untuk protect tapi sebetulnya uh, dalam rukyah syariah yang syariah Islam, tak ada unsur seperti itu, tetapi kalau untuk perubatan Melayu, yes ada sebab apa? dikatakan bukan untuk protect, tapi untuk detect lebih tepatnya to detect, sebab apa? Uh, mereka mengatakan bahawasanya jin itu terbuat daripada luapan api So bukan daripada api the itself tapi yang bahagian atas tu yang bahagian panas tu. Kadang-kadang kalau kita nampak ada api atas tu macam very so called macam transparent tapi blur. Ah ha, benda itu yang jin tu adalah daripada situ. Maka ketika luapan api atau benda yang panas uh, bercampur dengan garam, maka garam akan cair. Maka sebab itu mereka selalu letak di hujung-hujung ataupun di penjuru-penjuru ketika mereka nampak oh ada garam yang cair maknanya ada sesuatu yang panas yang ada di persekitaran tersebut cuma kadang-kadang saya tengok ada orang letak garam 3 hari ada yang letak 5 hari ada yang letak seminggu ada sebulan pun ada letak kadang-kadang tengok you have to see first keadaan rumah macam mana ada rumah ada orang ada aircon ada rumah tak ada aircon ada orang yang dia punya west sun Maknanya dia punya ketika terbenam matahari itu facing dia punya wall. Of course will be hot. Ha. Dan ketika you letak dalam keadaan panas dan Singapura sekarang Masya Allah 35, 36 kan bukan main-main Ditambah lagi dengan garam, garam pun boleh sedih, garam pun cair <laughs> kan? Jadi uh, you have to take note that tak semua keadaan seperti ini yang you boleh tahu yang jin ni ada dalam rumah masyarakat Melayu Islam akan terus-menerus terdedah dengan ahli tukang tilik dan cara perubatan alternatif dalam kehidupan berbilang bangsa. Namun, kita juga dinasihatkan agar berhati-hati dalam mencari jalan penyelesaian. Untuk pertama sekali, memang kita hidup dalam uh, era yang moden dan ketika kita membuat uh, decision yang salah maka kadang-kadang kita boleh terjejas banyak sekali. Tetapi itulah sebetulnya tujuan kehidupan. Dalam kehidupan, to make mistakes, it's normal. Tapi it's part of life. Itu memang sebahagian daripada kehidupan kita dan itu sebahagian dari, daripada kita sebagai seorang Islam. Yang tadi kita dah buat salah decision, tak apa, it's okay, come back again. Cari decision yang lain. Cari choice yang lain, yang mana yang lebih sesuai. Banyak orang yang lack this kind of things. So maknanya dia tak berani untuk membuat pilihan. Sehingga dia rasa bahawa sebenarnya oh dengan pergi ke tempat yang seperti ini mungkin mereka yang akan memilihkan jalan untuk kita yang lebih selamat. Mungkin kita nak masuk pergi ke A. Tapi yang orang ni bilang oh jangan A sebab kepribadian awak macam gini. You have you lagi selesa lebih sesuai ke arah B. Jangan begitu. Biar kita ambil eh mana kita rasa kita yakin kita buat. Kemudian yang kedua kalau boleh minta nasihat daripada ibu bapa. Kerana mereka uh, berpengalaman. Kerana mereka tahu tentang anak mereka. Kemudian terakhir sekali adalah salat istigharah, yaitu uh, salat meminta pada Allah Subhanahu Wa Taala agar pilihkan, uh, pilihkan. Iaitu jalan yang lebih sesuai untuk diri kita Dan setiap uh, Guidance yang Allah SWT berikan InsyaAllah tidak ada yang buruk But first you have to ask from Him Bila you ask from Him Then Allah akan guide uh, Tapi kalau tak then it's hard Sebetulnya ketika dalam hadis Nabi SAW Sebetulnya siapa sahaja yang pergi ke tempat yang seperti ini dia percaya kepada apa yang dikatakan maka solatnya tidak akan diterima selama 40 malam mana yang kita boleh elakkan perkara seperti ini lebih baik, lebih baik kita elakkan kalau nak tanya tentang kehidupan kita untuk masa depan kita tanya dengan orang yang sudah berjaya kita tanya, tanya dengan dia apa tips-tips agar menjadi orang yang berjaya so kita kena sebagai seorang manusia sebagai seorang khalifah We have the power to make our own choice. Dan kita kena belajar adanya kesilapan, adanya perkara yang betul ketika kita membuat suatu pilihan dalam hidup. Begitu juga dengan jodoh, dengan cinta, dengan kerjaya, semuanya perlu adanya proses dan perlu adanya mistake untuk kita upgrade diri. Yang daripada kesalahan itu you akan belajar erti hidup.